Ngiyanibingelela ngane zami ezinhle egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. I greet you, young children, in the beautiful name of our Lord Jesus Christ. Onibingelelayo uThandokuhle Xaba. And the one that's greeting you here this morning is Thandokuhle Xaba. Namhlanje kube kuhle enkosini ukuthi ngizoba nani ekuseni. And today it was good to the Lord that I come and speak to you. Ngifisa ukuthula ubufakazi nginixoxele ngendodakazi yami kodwa manje eyisesenkosini. And what I have on my heart for this morning is to share with you the testimony of my daughter who is with the Lord already. Kodwa ngingakakhulumi ngayo ngiyathanda sivule izwi lenkosi kumahubo isahluko sokuqala. But before I start with her story, let's open the Word of God to Psalm 1. Ngizofunda uverse 1 noverse 2 nje kuphela. I'm only going to read the first two verses to you. Kuthiwa emagameni aphezulu indlela yabalungileyo nendlela yababi. And in the Zulu Bible, the heading at the top says, "The way of the righteous and the way of the wicked." Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabaklolodayo. And it reads like this: "Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers." Kepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. But whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. Manje uHlengiwe esemncane uzalelwe ekhaya ebelikhonza amadlozi abantu abangasekho. Now, my daughter Hlengiwe, when I was young, she was born into our home, and it was a home where we did a lot of ancestral worship. Kuthe eneminyaka ewu-4 uNkulunkulu wenzela mina umusa ngasindiswa ngabuyela uNkulunkulu ngayishiya impilo yokuphila impilo engamthokozisi uNkulunkulu. And when Hlengiwe was 4 years old, the Lord was merciful to me, the mother, and I was able to return to the Lord and make right that which I had done wrong. UHlengiwe uthe ekhula ehlakanipha eqala ukukhula wabe naye sethatha isinqumo sokunikela impilo yakhe eNkulunkulu. And so as Hlengiwe grew up and grew more and more, gained knowledge and started becoming able to think for herself, she got to the place where she decided for herself that she wants to serve the Lord. Ngikhumbula kahle ubefunda ugrade 6 engakafundi la eDSS esahlala ngasekhaya. Wanquma empilweni yakhe wathatha isinqumo noNkulunkulu wasindisa uHlengiwe. I remember it very well. She was in grade 6 at the time. She hadn't started high school at DSS yet, and we were at home, and she took that decision to serve the Lord. Ubemncane kodwa ebhekene nenselele emuva ekhaya ngoba uma usisi wami omdala ubekhonza amadlozi yena. So even though she was still very young, she immediately had challenges and difficulties because one of my sisters still served, did ancestral worship and served people from the dead. Kodwa wamsiza uNkulunkulu uHlengiwe wami eqinisweni alitholile likaNkulunkulu. Kwafika isikhathi eza lapha kwasiza abantu e-DSS ezofunda ugrade 7. But God really helped Hlengiwe, and she was able to stand firm in the Lord. And the Lord made it possible for her to come to DSS when she started high school in grade 7. Waqhubeka uHlengiwe ekhonza uNkulunkulu ekhona lapha e-DSS. And so she continued to serve the Lord as she was going through her high school years. Kwafika isikhathi uHlengiwe lapha ezwela ukuthi enhliziyweni yakhe uNkulunkulu uyakubeka ukuthi acule nekhwaya yabasha bebandla. And it even came to the time where the Lord laid it on her heart to join a young people's choir, a young person's choir that sang for the Lord. Ekuqhubekeni kwakhe nokujoyina ikhwaya kukhona isikhathi esafika empilweni yakhe. La zibonela khona ukuthi njengamanje kudinga ukuthi ngime ekhwayeni, ngibe phambi kwaNkulunkulu, ngilungise indaba yami noNkulunkulu ngoba zikhona izinto ezisempilweni yami ezisangihlula. But even though she joined this youth choir and sang for the Lord, there came a time where she felt she needed to stop and be quiet, be before the Lord, and search her life because there were certain things that troubled her in her life. Ngamvumela walungisa nakumlungisisi wakhe, waya nakumphathi wekhwaya, bamvumela, bamnika ithuba. And I gave her my permission, and she had a counselor, and she went to her counselor, and the counselor spoke to the person in charge of the choir, and they agreed, and they said, "We'll give you a chance to be quiet and be before the Lord." Emthandazweni eyinawo kwafika lapho uNkulunkulu emnqobela inkinga ayeyibona ukuthi ubhekene nayo empilweni yakhe. And during that time of prayer, God was with her and He brought her to a point of victory where she felt, "I've overcome these things that were troubling me." Wafika kumina njengomama wakhe wathi, "Ma, manje sengiqedile kade ngibhekene nakho, sengibuyele ekhwayeni." And she came to me as her mother and she said to me, "Mom, I feel I'm ready to rejoin the choir. I've overcome that thing that troubled me." Kuleso sikhathi boku-2015 lapho kade efuna ukuba phambi kwenkosi, 2015 esanda kuqala. And that time of prayer that she went through, that was in the first half of 2015. Efunda ugrade 11. And at that time, she was in grade 11. Kwakhona isikhathi lapho sokuzovala izikole lapha ke emishini. Makuvala izikole kuba nethuba ukuthi abasha bebandla bakline kahle belungisela ukuthi kuzoba nabasha abezenkonzweni. And so during one of the school holidays in that year, usually at the mission, during the holidays, there's an opportunity for young people from all the different branches of the mission to come and help to clean the mission to get it ready for the youth conference. Bayangixoxela ukuthi ngesikhathi sebeqedile ukuklina sebehlangene babasha sokuyothandazwa wacela ithuba lokukhuluma nabasha. And they tell me that during that time, on that day that the youth gathered like that to clean the mission, at the end of the day when they gathered to pray, my daughter got up and said, "May I please share something with all these young people?" Kwaqale kwangithusa-ke lokho ngoba ngangingambhekile ukuthi uNkulunkulu usemsiza ukuthi angaze afinyelele kuleyo ndlela impela abe nesibindi sokuthi ucela ukunikwa ithuba. And that gave me quite a shock because I didn't know my daughter like that and I didn't realize that she had grown in the Lord to the point where she had the courage to get up and ask for an opportunity to speak. Lapho-ke wekhuthaza abasha ngokugijima bagijima umgijimo kaNkulunkulu obheke phambili wasezulwini. And she got up and she encouraged the young people in front of her to run God's race and to endure in God's race. Nokuphila impilo eyukukhanya, impilo yokusaba uNkulunkulu noma engekho umuntu omdala noma umuntu eyedwa, kodwa umuntu aphila impilo enhle ethokozisa uNkulunkulu noma eyedwa lapha ekhona. And she encouraged them to serve the Lord, to live for Him, to be a bright light, whether there's an adult close by, whether there's supervision close by or not, even when they are alone, to be before the Lord and to be upright. Kwashaya isikhathi wahamba waya ekhaya kuvala izikole. And so school closed for the term and she got an opportunity to go home. Uma sisekhaya naye kwakuyisonto sibuya esontweni ebandleni esikulona ngale egatsheni lwakasizabantu eDonnybrook. And so we went home for the school holidays, and during that time there was an opportunity that we could attend the Sunday service at the Donnybrook branch. Manje ke sibuye enkonzweni, ngiyaxolisa sisi, sibuye enkonzweni. Uma sengifika ekhaya kwakhona into engiphazamisayo engihlangabezana nayo. And we went to the service, and then as we came back that day, there was something that happened that disturbed me. Manje besisondelene kakhulu nayo, uba ube ngibona amakhona into engangiphethe kahle, nami futhi bengimbona amakhona into engamphethe kahle. I was very close to my daughter. We knew each other so well that we could see immediately. I could notice if there was something in her day that didn't go too well, and she could notice if there was something that burdened me. Wabe sengiluleka-ke ethi ma siphile ezikhathini zokugcina manje. And she spoke up that day and she said to me, "Mom, we are living in the last days." Wathi ngicela udlule kulento bambisisa malokhu onakho lelo lizwi litholakala kuSambulo 3 uverse 11. Wathi ma bambisisa lokhu onakho ungakudedeli. And she said to me, because she noticed something is burdening me, and she said to me, "Mom, we're living in the last days. Please move past this thing that's burdening you and cling to what you've got." And she quoted the verse that we read in Revelation 3, verse 11. Manje kulezo nsuku kwaba umsombuluko wayelungiselela ukuthi uzoshaya i-ID ngenxa yokuthi besizofunda umatric kudinga ukuthi i-ID ayilungise njengoba kwakuvala izikolo kuJune. And she was in grade 11 at the time, and she got ready the following day, on that Monday, to go to Home Affairs and apply for her ID so that she would have it ready when she goes to matric. Enhliziyweni yami kwakufikile ukuthi ngizohamba naye kodwa ngathola ukuthi sekukeduze la ezoya khona wahamba yedwa wayoshaya i-ID kulesine. And initially I thought maybe I should go with her. And then I thought, well, it's so close where she needs to get to. She can get there alone, and she ended up going on the Thursday. Kodwa ngifuna ukuqala ngalolo suku engakahambi sisavuka ekuseni. But I want to tell you something about what happened on that morning before she left for her ID. Uma sivuka ekuseni sasilele naye usisi wami waqala iculo elithi silindele usuku olukhulu. When we woke up that morning, we slept together in the same home. And when we woke up that morning, my sister started a song that says, "We expect and we wait for heaven." Lokuhalalisa kwenkosi lapho abangcwele shuthi sebefika enkosini lapho kuyohalaliswa khona. And when the holy ones, the saints, will reach heaven, we will worship God. Bese ngathi ngane yami ke njengoba sowuzohamba ngicela usheshe ubuye le uya khona. And then I said to my daughter, I said, "Please, can you be quick to come back? Don't delay when you've done your ID." Wathi ma uthanda ngikwenzeleni? And so she said, "Mom, what would you like me to do for you?" Ngamtshela ngathi ngane yami ngithanda ngamtshela lokho engangithanda ngenzele khona. And I told her what I wanted her to help me with. Wangenzela khona. She did it for me. Kodwa enganginothisa wayeshintshile emuhle ekhazimula ngalolu suku enokuthula ngisho umbheke ebusweni bakhe. But I noticed something about her that morning. It's as if her countenance had changed. She was absolutely radiant. She was beautiful. Kuleso sikhathi ngicela ukubuyela emuva kuleso sikhathi futhi wayebukhali eyinothisa into nento uma wenza into nje ibona ukuthi iphambene noNkulunkulu akwazi ukukusiza ukuthi hayi akwenziwa nje kwenziwa kanje. And during that period of time, she was extremely sharp spiritually. She noticed the smallest thing and she was able to help us and say, "Before the Lord, this is not how we may do it. Let's do it like that." Nami kulolo suku ngangazi ukuthi kwenzekalani ngake ngithule ngimlunguze ngithi akangiboni kanti uyangibona ukuthi ngiyamlunguza. And on that day, I was amazed when I looked at her, and I would keep on sneaking a look at her and trying to take in what I'm seeing without her noticing. But she noticed I was looking at her. Angibheka azithulele akasho lutho. And she just looked at me, but she said nothing. Wahamba waya eBulwer lapha eyolungisa khona i-ID. And she left home and she traveled to the place where she does her ID. Ngizwe ngengane enye kasisi wami eyayibuya eThekwini ukuthi khona ingozi eseyenzekile itruck kanye netekisi. And then later on, I heard news from my niece that there was an accident, there was a truck and a taxi that collided in Durban. Kanti uNkulunkulu wenze icebo elihle ukuthi agibe kube khona ingane agibela nayo. Kodwa yona ibuye futhi iphume kule tekisi ithi Hlengi asiphume kule tekisi uthi uHlengi wavele wahleka nje wangafuni ukuphuma kuleyo tekisi. And God, in His wisdom, had sent one of her cousins with her on that day, also traveling somewhere. But at a point, this cousin said, "Hlengi, let's get off this taxi." And she got off, but Hlengi just smiled and she said nothing and she stayed there. Iyafika ingane yangitshela ukuthi mabe ngigibele noHlengi kodwa manje le tekisi ayigibele seyihlangane nengozi kwafa abantu khona lapho. And this child came back to me and broke the news to me that she had been with Hlengi on that taxi, but that taxi had been in an accident and people had died. Ngathandaza amahubo 23 ngathi Nkosi uma kuyisikhathi sokuthi ngingene esigodini sethunzi lokufa ngicela ungene nami uphume nami Nkosi. And I prayed and I said, "Lord, if this is the time for me to move through the valley of the shadow of death, then I pray that you will be with me in it and that you'll bring me right through." Ngafika inkosi semthathile elapha etekisini sevaleleke khona esengasekho eseke enkosini. And when I arrived on the scene, indeed she had passed away already. She had been closed up. She was still on the accident scene. Noma ngangibuhlungu ngendodakazi yami kodwa ikhona into eyisimanga ifika ingithobe enhliziyweni yami ukwazi ukuthi umntwana ubesezinikele kuNkulunkulu impilo yakhe yonke. But there was a joy that took over and filled my heart as I went through that moment where I realized my daughter had given her life, fully surrendered her life to the Lord. She had given him everything. Kuze kube manje ngiyambonga uNkulunkulu ngendodakazi yami ukuthi hawu uyahambela esandleni esihle sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wayithatha isamthanda naye futhi esemusha kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi cha kwenele manje. And even today, as I think back of her, there's a joy and a thankfulness that comes to me that God saw it fit to take my daughter by her hand and lead her up until the point where He saw she had lived long enough and He received her home. Njengoba nginifundeleke izwi bantu abami ukuthi ubusisiwe umuntu ongahambi endleleni yababi. And as I read to you, children, in the beginning, that blessed is the man who does not walk with the wicked. Ngiyafisa ke nani nikhethe indlela enhle njenganabantwana okuyiyona yona ezokwazi ukuyisiza impilo yenu namukele uJesu niphilele uNkulunkulu nizinikele kuyena ngokuphelele. And my desire for you, children, is that in the same way as with my daughter, that you will come to the point where you decide for the Lord Jesus and where you give your life to Him and you decide to walk in His way. Kumnandi ke bantu abami ukuhamba umusha uyingane kodwa impilo yakho isesandleni senkosi igcinwe yinkosi impilo yakho. There's nothing more wonderful that even though you're still small or young, that you give your life to the Lord and that you walk in His protection. Futhi engikuthandayo ngayo uNkulunkulu wamenzela umusa waba yingane eyaziyo ukuthi uma uthatha ivangeli angimele ukuthi udlale ngevangeli kumele nje uma usuthi umntwana kaNkulunkulu uphile impilo yokumesaba uNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. And I really thank the Lord for the grace that He showed my daughter, that she had the discernment and the spiritual wisdom to understand when I receive Christ into my heart, I can't play around. I'm God's child. I need to fear God. I need to take it seriously. Ngiyanifisela nani ngane zami isibusiso sikaNkulunkulu uNkulunkulu anigcine esandleni sakhe. And I pray for God's blessing on you, children, that the Lord will receive you and give you His blessing as you give your lives to Him. Ngiyabonga ngiyanithanda kakhulu. Thank you, and I love all of you. Well, children, I'd like to thank Makaba together with you for these precious words that she's shared with us. Bantwana, ngithanda ukumbonga uMaxaba ngalamagama asesicobelela khona. Let's not forget Hlengi's testimony. She has run the race till the end, and that comforts now her mother, that her child is with the Lord. Masingakhohlwi le ndaba esiyizwile namhlanje ekuseni. Uma kaHlengi ududuzekile ngoba uHlengi usezulwini. Let's pray together. Asithandazeni. Our Heavenly Father, we thank you for Hlengi's life and that she's with you now. Baba wethu osezulwini, siyakubonga ngempilo kaHlengi futhi ukuthi usezulwini kanye nawe. And now we pray for us that stayed behind: boys, girls, mothers, fathers, grandmothers, grandfathers. Help us as well, Lord, to live a life that is holy unto you and pleasing to you. Manje sesithandazela thina abasele la emhlabeni, thina esisaphila la emhlabeni, ogogo, omkhulu, thina zingane, thina sonke nje, ukuthi siphile impilo engcwele ngaphambi kwakho. Amen. Amen. Thank you, children. See you next time. Siyabonga bantwana, futhi sizonibona futhi ngokuzayo.